Ohin hamriik iha ne'e hanesan ha'u fuan todan nu'udar xefe de Estadu, ha'u tau iha ha'u-nia kabaas, lori iha ha'u-nia kabaas responsabilidade ida ke susar tebetebes, difisil atu uza, atu promulga ou la promulga Dekretu Parlamentár númeru 21/2025, ke hamonu pensaun vitalísia i regalia sira seluk be fó ba eis-deputadu sira, eis-membru governu, eis-titulares. Desizaun ne'e hakiduk ba kotuk loron 20 de maio 2002. Faktu ida-ne'e hanesan importante tebetebes iha ita-nia joven demokrasia nia istória. Maibé ne'e mós hanesan edukativu, hanesan mós korretivu. Signifika saida? Korretivu tanba lei ne'e korrije duni leis ba kotuk ne'ebé halo kanek, viola prinsípiu ida bolu ekuidade. Maibé konsekuénsias mós iha. Ita buka korrije lei ida ke la di'ak, ke balun hatete la'ós konstitusionál, balun hatete favorese grupu ida. Maibé, kuandu ita sai, ita hakarak korrije, bele provoka fali injustisa ruma tan. Afeta família balun. Maibé lei ida-ne'e hetan unanimidade iha Parlamentu Nasionál. Partidu sira hotu iha Parlamentu vota ba lei ida-ne'e. Liu fali, wainhira Parlamentu, Asembleia Konstituinte vota ba ita-nia Konstituisaun iha 2002. La iha konsensu. Partidu balun iha ne'ebá abstain. Ita-nia Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu mós iha 2011 la hetan unanimidade. Tratadu ba Fronteira Marítima, 2018, la hetan konsensu. Maibé lei ida-ne'e hanesan, portantu, hatudu vontade reprezentante povu sira-nian, povu nian, iha Parlamentu, sin. No mós vontade nonu governu atu halo mudansa ba lei ba priviléjius ba eis-titulares sira, eis-governantes, eis-deputadus sira. I lei ne'e mós hanesan reflete sentimentu parte boot ida iha ita-nia sosiedade, inkluindu líderes polítikus sira. Ita rona iha kampaña eleitorál iha 2023, partidus balun, líderes balun ko'alia, promete tiha ona iha momentu ne'ebá atu hamate tiha lei pensaun vitalísia. Ha'u promulga lei ne'e ohin ho reflesaun kle'an. I ita hatene ke lei ida-ne'e sei afeta, impaktu ba vida líderes balun, militantes ne'ebé tinan lubuk ida nia laran, sira mós fó sira-nia kontribuisaun ba luta ba independénsia. Lei ne'e la hasai, la hadau, la hamate direitus ba sira ne'ebé veteranus. Veteranus ne'ebé serve governu, serve parlamentu, nu'udar eis-xefe de Estadu, ka eis-primeiru-ministru. I la'ós de'it sira-nia direitu enkuantu veteranus, maibé sira-nia direitu mós hanesan ke Konstituisaun mós fó, ba hetan reforma ne'ebé dignu, justu. Ha'u ko'alia ho señór Primeiru-Ministru dala rua ba asuntu ida-ne'e, buka mós rona Prezidente Tribunál Rekursu, Prokuradór-Jerál Repúblika, Provedór Justisa Direitus Umanus, Ministru Asuntus Veteranus, Xefe Estadu-Maiór Jenerál F-FDTL, eis-Xefe Estadu-Maiór Jenerál Lere Anan Timur, rona joven estudante sira, foin daudaun mai iha ne'e ne'e. I rona mós elementus balun halo parte rezisténsia kleur ona, ema sivíl. Ita hotu hatene dalan ba demokrasia ne'e dala ruma difisil, susar. Nasaun ida boot, la'ós de'it tanba hakarak halo reforma. Bele halo reforma. Ita tenke iha kbiit para halo reforma. Maibé nasaun ne'e boot, wainhira líder sira be hakarak halo reforma, ou membru sira halo reforma ne'e mós, tenke haree tau matan ba sidadaun sira, inkluindu ba sira ne'ebé tinan lubuk nia laran serve Estadu. Ne'e duni ha'u, oras daudaun atu promulga lei ne'e, ha'u hatete sai fali, reafirma ha'u-nia konfiansa, maturidade polítika povu Timor-Leste nian, ba ita hotu-hotu nia kapasidade koletivu, nu'udar komunidade, nu'udar povu, nu'udar nasaun, para enfrenta dezafiu sira ne'ebé sempre mosu. Iha durante ita-nia istória, agora, ba oin, ne'e iha vida Estadu ida, vida nasaun ne'e, sempre iha dezafius oioin. Ita espera, ha'u espera de'it ke espíritu, prinsípiu solidariedade, dignidade, tenke kontinua hanesan gia ba ita-nia destinu hamutuk. Obrigadu.